Abahlali baseCathcart eMpuma Koloni bangundelwa fenitshala nempilo yabo iyachaphazeleka ngenxa yento abarhanela ukuba yimithombo entshula phakathi ezindlini kanti nezitalato zetha zigugile ngenxa yamanzi ankcenkceza nokuba libalele. UMasipala we-Amahlathi waazama ukungenelela kodwa le ngxaki ayikasombululeki. Ngqeleke iminyaka engaphaya kweshumi abahlali baseCathcart begxampuza emanzini angeva nengqatsini yelanga. Nkqu nendlela yetha ephakathi kwezindlu igugile ngenxa yomjelo wamanzi. Abahlali bavule imisele ukunqanda amanzi angangena endlini kodwa sele umkhulu umonakalo kwifenitshala. Ingxaki yamna amanzi apha endlini naseziflethini ayatsitsa namadonga ayabola. Uhleli nje kumanzi apha endlini nee-wardrobes zingundile. Uphumla Njokwana uthi ukhe wangenelela uMasipala wasemahlathi kodwa le ngxaki ayide isombululeke. Sasile kwaMasipala satshekshelwa ndatshintshelwa mna upayipi wawuvuzisa kwelaa cala lingaphaya wawutshintsha but still awakapheli. Nakwezi folo sizivulayo nazo awapheli amanzi. Ukufuma okubangelwa ngala manzi kube negalelo elingelihle kwimpilo yenxalenye yabahlali. Ndinesifuba mna ngoku ndiyaminxana. Oko ndafika apha ndivela imuntu ndiyaminxana uba le ndlu iyabanda. Funeka uthi uhleli nje uhleli ngehita. Umgqobhozo ohlala ukhona ebusika nasehlotyeni uyabachaphazela nabantwana. Batshona abantwana bampa kulaa mgqobhozo nobona mna bandiphumayo phaa funeka ndiphume apha ndijikele ndijikele ngaphaya ngoba lo ndatyibibika nditsho. Abahlali bathi uMasipala weMahlathi uzifakile ifolo ukunqanda amanzi angangena endlini kodwa ayaqhubeleka nokungena. Kungoku nje bacela uMasipala ukuba aphande imvelaphi yalamanzi ankcenkceza nokuba lihlaba umhlaba. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eCathcart.